Mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Uyu munsi tugiye kubabwira impamvu zishobora gutuma umwana avuka ata mushatsi afise, ndetse ukanatewa no kumera. Akenshi murakunze kubibona aho umwana amera umushatsi atevye, canke naho ukanatewa no kumera cane, canke akavuka atawo afise. Ushobora kwibaza uti: "Mbega vyoba biva kuki? Bimeze gute? Umuvyeyi yovyitwaramwo gute?" Nimba uri umuvyeyi canke ufise umwana canke uzi umwana yoba ameze uko, ikiganiro ni iciwawe no kucumviriza no guhera ku ntango gushika ku mpera, urahumvira vyinshi utaruzi. Ico ndagusaba ni ugukora subscribe canke s'abonner nimba utarayikora, nimba warayikoze ushireko j'aime, partage ndetse na commentaire. Birashoboka, ndetse birashoboka cane ko umwana ashobora kuvuka ata mushatsi afise canke afise gake cane. Hano uteba no kuza, ndetse bigafatana n'igihe kinini. Ni ibintu bisanzwe cane ku bana bamwe bamwe na bamwe. Wewe muvyeyi w'uyo mwana, ntibigutere ubwoba, umviriza ico abashakashatsi babivugako kuri abo bana. Abahinga mu buvuzi ku bana bavuga neza ko bibaho ko umwana avuka ata mushatsi afise, ashobora no kuvukana agashatsi gake cane canke gake ku ruhande rumwe, canke ata na mukeya afise. Si ibintu ukwiye guhangayikira cane kuko bibaho cane. Ivyo bishobora guterwa n'abo umwana akomokako, ni ukuvuga se wiwe canke nyina wiwe, canke uwundi muntu wo mu muryango yavutse muri ubwo buryo, bigatuma ateba kumera umushatsi, bityo bigatuma n'umwana avutse muri uwo muryango avuka ata mushatsi afise. Ikindi kandi gishobora gutera umwana avuka ata mushatsi afise ni imisemburo mike mu mubiri, ni ukuvuga ngo imisemburo ikora umushatsi iyo idahagije mu mubiri, umwana ashobora kuvuka ata mushatsi afise canke ukanateba canke ukanatinda kumera. Kubera ko ata misemburo ihagije afise mu mubiri. Ikindi, ku bana b'abakobwa kenshi nibo bamera umushatsi vuba cane, ko bazwiho kugira umushatsi muremure kurusha abahungu. Umuvyeyi kuvyara umwana ata mushatsi afise, agashira nk'amezi 6 umwana n'ubundi nta mushatsi aramera canke ata mushatsi aramera, umuvyeyi agatangura kugira ubwoba ko umwana wiwe afise ikibazo canke ingwara, ariko si ngombwa kugira ubwoba cane kuko ari ibintu bibaho, ndetse utanakwiye no guhangayikira cane. Ese warigeze ubona umwana amera umushatsi atevye canke avuka ata mushatsi afise bikagutera ubwoba? Ntibikagutere ubwoba canke ngo bitere ubwoba ababanyi canke abavyeyi b'uwo mwana. Ni ukumenya yuko ivyo ari ibintu bibaho, ariko ari ibintu bigenda birahera buke buke. Dushishikare twumviriza ivyo abashakashatsi bavuga. Kimwe nuko umwana ashobora kuvuka afise umushatsi ariko ugateba, ariko uko ukura ugatera uvako. Navyo nyene birashobora gushika, umwana akavuka afise umushatsi, ariko uko agenda arakura ugatera uvako. Nko mu mezi 6 gushika kuri 12, wa mushatsi uragenda uvako, ivyo bintu bigatera impungenge cane abavyeyi canke abamureze. Si ibintu bikwiye gutera impungenge cane abavyeyi, kuko burya umwana aba agiye kumera umushatsi mushasha kandi utandukanye n'uwo aba yaravukanye. Wewe rero muvyeyi, ntibikagutere ubwoba canke wowe ureze uwo mwana, ushobora kuva ko umushatsi uwo yari afise agomba kumera mushasha, uwe mushasha kuruta uwo yari yaravukanye. Mbe hari n'igihe aca amera umushatsi mwinshi gusumba. Wewe muvyeyi rero canke wowe ureze uwo mwana, ukwiye kwihutira kuja kwa muganga. Imbere yo gukora ibindi vyose ni ukubanza kuja kwa muganga bakaraba ikibazo yoba afise. Kuko rimwe na rimwe ivyo umuntu vyose yokora, abanza kuja kwa muganga akamenya ikibazo kiriho, hama agashobora kugenda agashobora kugitunganya. Mu gihe ubonye umwana wawe afise umushatsi uvako ugatangura kugwara canke se kutamera umushatsi, ubonye ko kutamera umushatsi vuba biri kumutera ingwara, niho ukwiye kuja kuraba umuganga. Mu gihe umwana amaze amezi arenga 12 ata mushatsi afise, ata nuwo yigeze amera, ukwiye kuja kwa muganga ukanaraba nimba ata kibazo kirimwo afise. Iyi nkuru twayikuye ku rubuga rwa easybabylife.com, ni urubuga ruvuga ibintu bijanye n'abana, bijanye n'ukuntu abana bameze. Ese iyi nkuru yumvise gute? Wowe ufise umwana yakuze yatevye kumera umushatsi, wabigenjeje gute canke wabigenjeje gute? Ja muri commentaire utubwire, tugusaba ugire subscribe mutarayikora, nimba warayikoze nawe ushireko j'aime, partage ndetse na commentaire. Hama unabisangize n'abandi babibone, kuko ni benshi bashobora kuba babikeneye, kuko ni benshi bashobora kuba bafise abana bafise ibibazo nk'ivyo, ariko no kubafasha nabo nyene bakagira bagakira. Bye bye, thank you.